Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Боливариантәи Ареспублика Венесуела ацҳаражәҳәаҩ Хесус Саласар Веласкес Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа агәрагаратә грамота инапы иаиркит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп. Аибашьратә фырхаҵара амузеи иаҭан Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала Аԥсны зыхьчоз Валери Хубулови Алан Џьиоеви рмедалқәа. Урыстәыла иҟоу Боливариантәи Ареспублика Венесуела ацҳаражәҳәаҩ, Аԥсны аҳәынҭқарраҟны зус еилазыгӡо Хесус Саласар Рафаель Веласкес Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа агәрагаратә грамота инапы иаиркит. Аслан Бжьаниа Хесус Саласар Рафаель Веласкес дидныҳәалеит. Иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқаррақәа ирыбжьоу аизыҟазаашьақәа ишрылагаз Венесуела Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра аназханаҵа нахыс. Венесуелатәи асас ҭабуп иҳәеит Аԥсныҟа иааԥхьаразы. Агәыӷрагьы ааирԥшит, ҳаизыҟазаашьақәа аԥхьаҟагьы иҿиалап, иӷәӷәахап ҳәа. Шәара шәнапы ианҵоуп Боливариантәи Ареспублика Венесуела Аԥсны аҳәынҭқарраҟны ахаҭарнакра иазку аҵак ду змоу амиссиа. Шәара шәусура азкхоит аполитикатә, ахәаахәҭра-економикатә, агуманитартә усхкқәа, аха абри аан ихадароуп ҳҳәынҭқаррақәа рҟны наҟ-ааҟ ауааԥсыра аимадара рыбжьаҵара. Ҳҳәынҭқаррақәа ирыбжьоу аизыҟазаашьақәа рҭоурых ахы акит Боливариантәи Ареспублика Венесуела Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азнаханаҵа 2010 шықәсазы. Усҟан Венесуела анапхгара аганахьала иҟаҵан афырхаҵара шьаҿа. Аԥсны жәлар ҳаҭырла дыргәаладыршәоит Венесуела жәлар рҵеи иаша раԥхьагыла Уго Чавес Фриес. Убри аахыс аҵак ду змоу жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа жәпакы ирыҵаиуп. Ҳара ҳазгәдууп 2010 шықәсазы Венесуела иаарту Аԥсны аҳәынҭқарра ацҳаражәҳәарҭа. Уи иахьа атәыла аполитикатә, адипломатиатә, акультуратә ԥсҭазаара иалахәуп. Ҳаимадара есааира аҽарӷәӷәоит, ҳара уи арҭбаарагьы ҳазхиоуп. Адунеи аҿы уажәы иҟоу аҭагылазаашьа мариаӡам. Убри аан, ҷыдала ҵак ду амоуп ҳтәылақәа рыбжьара аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рырҿиара. Аԥсны жәлари Аԥсны анапхгареи ҳаҭыр дула иазыҟоуп Венесуела ажәлари анапхгареи иҟарҵо адгылареи аусеицуреи. Ҳгәы иаанагоит, ҳаизыҟазаашьақәа аԥхьаҟагьы иҿиалоит, иӷәӷәахоит ҳәа. Como usted lo ha señalado, Как вы уже сказали, 10 сентября 2009 года навсегда останется в нашей памяти как важнейшая дата наших отношений. И эта дата будет значимой по двум основным причинам. Во-первых, это признание мужества и героизма абхазского народа. И во-вторых, это признание мужества Уго Чавеса, который, вопреки империализму Соединённых Штатов, признал свободу и независимость абхазского народа. Для меня это большая честь, большая гордость, так как я являюсь учеником Уго Чавеса, находиться здесь и высказывать, доказывать своё уважение, нести свои обязанности и в качестве посла Республики Абхазия. И поэтому, уважаемый господин президент, я принимаю на себя эту обязанность, и я буду нести с гордостью свои обязательства как посол Республики Абхазия. Аԥсны Ахада агәрагаратә шәҟәы иҭара ацеремониа анхыркәшаха, Аслан Бжьаниеи Хесус Саласар Веласкеси реицәажәара иацырҵеит. Ацҳаражәҳәаҩ иазгәеиҭеит ҳаимадарақәа еиҳагьы рырӷәӷәаразы иара иганахьала илшо зегь шыҟаиҵо, анаҩс агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Агәра ганы ҳаҟоуп, иахьарнахыс, ацҳаражәҳәаҩ ҿыц данҳау нахыс, ҳара ҳаимадара иҵегь иӷәӷәахоит ҳәа. Ҳара ҳауаажәлар рзы, ҳҳәынҭқарра азы, ҳҭоурых азы даара аҵак ду амоуп Венесуела Аԥсны азхаҵара уи закт ахьаднакылаз. Уи ҳара ҳзыҳәан даара иус дууп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Ҷыдала иаҵшьны исҳәар сҭахуп, ҳауаажәлар иара итәы еиԥш дыргәалашәоит, бзиа дырбоит адунеи ахьынӡанаӡааӡо ирдыруаз Уго Чавес. Уго Чавеси Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Сергеи Багаԥши ишьҭарҵаз ауасхыр ҳхы иархәаны ҳусқәа ԥхьаҟа иаҳгоит ҳәа убыс агәыӷра ҳамоуп. Для меня это очень великолепная причина для того, чтобы быть здесь и высказать своё уважение народу Абхазии. На любых наших встречах мы не можем не упомянуть команданта Уго Чавеса, который имел мужество признать свободу и независимость Республики Абхазии. И он основал все свои трансформации, которые он осуществил в Венесуэле, на доктрине Симона Боливара. И наша дипломатия всегда будет ориентироваться на уважение, на самоопределение народов, на свободу, на независимость, на невмешательство во внутренние дела. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра амедиацентр аҟны Хесус Саласар Веласкес Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба инапаҿы ииҭеит агәрагаратә грамота ахҩыла. Инал Арӡынба ацҳаражәҳәаҩ инапынҵақәа рынагӡара дахьалагаз идиныҳәалеит. Благодарим вас за то, что нашли возможность прибыть в Республику Абхазия в столь важные даты для нас, для нашего ведомства. Господин посол, сегодня официально начинается ваша дипломатическая миссия, и мы вас с этим сердечно поздравляем. Наш народ хорошо помнит выдающегося лидера вашего народа Уго Чавеса и то решение, которое было принято в 2009 году относительно признания государственного суверенитета Республики Абхазия. Мы это очень ценим и помним. С тех пор развивается договорно-правовая база наших отношений. Сферы, где мы сотрудничаем, тоже увеличиваются, и мы очень положительно смотрим на потенциал и на будущее наших отношений. Господин посол, уважаемые коллеги, а также есть ряд сфер, где, на наш взгляд, мы могли бы активизировать наше сотрудничество. Прежде всего, это касается торгово-экономических связей и возможного инвестиционного сотрудничества. Есть также важные сферы гуманитарного взаимодействия, где мы могли бы активизировать сотрудничество. Это и сфера культуры, спорта, общения между молодыми лидерами наших стран. Мы были бы очень рады возможностям активизации нашего диалога по этим направлениям. Дорогой друг, уважаемый министр, для нас это огромное удовольствие находиться здесь, и я здесь как представитель моего народа и выражаю свое уважение вашему народу. Это была задача, которую мы должны были выполнить ещё начиная с прошлого года, когда я в качестве посла прибыл в город Москву. И спустя некоторое время, в которое никто из представителей Венесуэлы не посещал Республику Абхазия, мы очень рады, что мы находимся здесь и разделяем эти события с вами. И здесь я говорю не только о вручении верительных грамот, но ещё и о праздновании 30-летия со дня создания министерства. И в рамках этого визита мы также могли бы рассмотреть, пересмотреть те механизмы сотрудничества, которые имеются между нашими республиками, и попытаться вновь их активизировать, поскольку я являюсь тут послом. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аҳәынҭқарратә ҳәаа азҵаареи амшынтә қәыԥшылареи рзы акомиссиа аилатәара мҩаԥигеит. Ирылацәажәеит иӡбатәу азҵаарақәа. Шықәсык аԥхьа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала акомиссиа аилазаара шьақәыргылан. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 30 шықәса ахыҵреи ареспублика ахьыԥшымра азхарҵеижьҭеи 15 шықәса аҵреи раҳаҭыр азы аҵара аминистрра Аԥсны афырхаҵаратә мҩа захьӡу аус еиҿнакааит. Уи иалахәын ақалақьқәеи араионқәеи рҟнытә аҵаҩцәа. Ирзааҭгылон аибашьреи афырхаҵареи рҭоурыхқәа, ирыԥхьон аибашьра аҟынтәи асалам шәҟәқәа. Саб, саргьы сцоит уара уахьцо. Шԥацо? Уҵарашәы? Дида, хаас, иазҟалазеи? Ҭанас, уара уқәра маҷуп, уззышьҭоу. Уа, саб. Саб, саргьы сцоит еибашьра. Ари ақәыргыламҭа иаҳәоу рацәоуп. Уи унарбоит аԥсуа жәлар зынӡа ишазыԥшымыз аибашьра алагара. Ҭаацәацыԥхьаӡа рзы ари ажәабжь ахлымӡаах иаҩызахеит. Уи иалахәыз аҵаҩцәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьратәы аҭоурых аҟынтәи ауп ишырдыруа. Дара иахьа рыԥсадгьыл иазыгәдууны иҟазҵаз ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирзықәԥоз аибашьцәа роуп. Абраҟа сыжәлар нага нхоит, ҳазшаз Анцәа зегь ихьӡ ҳҳәоит. Ҵасла, қьабзла ҳбрақьаҭуп, ажәлар разқәа рзы ҳраҳаҭуп. Аԥсны афырхаҵаратә мҩа иалахәын ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи ашкол хәыҷқәа. Араҟа иаарԥшуа ахҭысқәа зыдҳәалоу Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра атема ауп. Аҭоурыхтә хҭысқәа рыҿиашьа аарԥшуп аҵаҩцәа иаздырхиаз ақәыргыламҭақәа рҿы. Гәдоуҭа араион аҵаҩцәа ҩ-қәыргыламҭак аус рыдырулеит. Урҭ руаӡәык, Аҳмаҭ Лакрба, иаҳзеиҭеиҳәеит рҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуаз. Иара иазгәеиҭеит иҩызцәеи иареи асценахь ацәырҵра ишацәымшәоз. Аҳаҳаи, сашьцәа, шәаԥсыуами, шәхала шәыҟам, ҳара ҳшәывагылоуп, шәгәы кышәмыжьын. Кавказ алахьынҵа иазхәыцуа шәыцхырааразы амҩа иқәлоит. Сҩызцәа, акыр шықәса ҳабацәа, урҭ рабацәа, рыԥсадгьыл рхы ақәҵан, ирыхьчон, иҭахон, ахьӡи ахьымӡӷи рзы. Урҭ рхәышҭаарақәа ампыҵахо инапаҿы инармыжьт. Иахьа раԥхьатәи асценка иҳақәгылоит, аибашьра изку асценкоуп уи. Раԥхьаӡа аԥсуа аҷкәынцәа аибашьра шалагаз ираҳаз, иахьеицәажәоз, нас асценкаҿы адоброволец ҳазырҳәоз хатәгәаԥхарала иааз, ргәы шьҭыхны ицны аибашьраҿ ицо. Араҟа иалахәуп ԥшьҩык аҷкәынцәа, ҩыџьа аӡӷабцәа. Уи аамышьҭахь нас даҽа сценкакгьы ҳақәгылоуп. Викториа Кәарҷиаԥҳа лакәзар, лгәы хыҭ-хыҭуа асценахь ацәырҵра дазыԥшын. Лара Тҟәарчал араион ахьӡала иқәгылоу аҵаҩцәа дыруаӡәкуп. Викториа илҳәеит, иаздырхиаз ақәыргыламҭа алҵшәа бзиа иурц азы, ааԥсарак ҟамҵакәа, лҩызцәеи лырҵаҩцәеи аус шадырулоз. Дақәгәыӷуан асценаҿы рхы бзианы иаадырԥшып ҳәа. Даара исгәаԥхоит, убри ҳкомандагьы даара илахҿыху, абрахь ҳанааиуа, ҳаигәырӷьаны ҳааиуеит, избанзар, абас ҳанааиуа ирацәаӡам, аха уигьы даара ибзиоуп, убри азыҳәан даара исгәаԥхо. Аҽазыҟаҵара ыҟан ашкол аҿы, ҳара ҳаибабон, аурокқәа рышьҭахь ҳаанкылон, арепетициақәа рацәаны иҳаман, абри алҵшәа бзиа ҳалоурц. Аибашьра иалиааз асалам шәҟәқәа, ажәеинраалақәа, ашәақәа, аҭоурыхтә хҭысқәа, абарҭ зегьы убарҭан Ражден Гәымба ихьӡ зху афилармониа асценаҿы. Раионцыԥхьаӡа ирыдын Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра периодла еихшаны ахәаԥшцәа дырбара. Ҳара хаҭала Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ ҳазааҭгылоит ҳара ҳраион иадҳәалоу аҭоурых, хаҭала Лаҭатәи атрагедиа. Аиашазы, иара ахаҭа аҭоурых ихьанҭоуп, иуадаҩуп, иаҳараӡак Лаҭатәи атрагедиа ахәыҷқәа рҟынӡа уи аҭоурых рызнаганы, дара инарыгӡо ароль еилыркаарц азыҳәаны, ирзеиҭаҳәатәын, идырбатәын, идеилыркаатәын. Нас, хымԥада, уи ахәыҷы инаркны аду рҟынӡа Лаҭатәи атрагедиа ззеилымкаауа, нас, егьа дхәыҷызаргьы, ҭоурыхла идыруеит аиҳабацәа рҟынтәи, нас, авидеонҵамҭақәа инадыркны. Убри азыҳәаны, нас, ахәыҷқәа еилыркаауеит иаадырԥшуа ахҭыс шгәыҭшьааго, убри азы иахьынӡарылшо, егьырҭ цәахьанҭазаргьы инарыгӡоит. Ақәгылараҿы иара Лаҭатәи атрагедиа иадҳәаланы ажәеинраалақәа ирыԥхьоит, иара сценарила ишьақәгылоуп. Аибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны аҳәынҭқарра азхаҵара 15 шықәса ахыҵреи ирызкны ашкол хәыҷқәа алархәны аиԥыларақәа, аицлабрақәа мҩаԥнагоит Аԥсны аҵара аминистрра. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ауп аҵаҩцәа злахәыз арҭ ақәгыларақәа шеиҿкаазгьы. Аџьынџьтәылатә еибашьра, Аџьынџьтәи еибашьра ҳара хаан иаҳхамышҭуа, ҳара ҳзы имӷьу хроуп азыҳәан, ҳәарада, абарҭ иҟаҳҵо зегьы аус нагӡатәқәа зегьы хықәкыс хадас ирымоуп. Абарҭ иааиҵагылоу абиԥарацәа ахаан ирхамышҭуа ҳҵеицәа ишкарҭәаз ахақәиҭреи аиааиреи ршьацқьа. Аԥсны ашкол хәыҷқәа рықәгылара ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәеи аибашьра аветеранцәеи ирызкын. Дара аҭоурых абӷьыцқәа еихыршәшәо иазааҭгылеит ҳфырхацәа знысыз амҩа. Аҵыхәтәаны зҽалызкааз аҵаҩцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьыӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи иаҭан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала ареспублика захьчоз Аахыҵ Уаԥстәыла атәылауаа Валери Хубулови Алан Џьиоеви рмедалқәа. Еиҭалҳәеит Фатима Гергиаԥҳа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага хатәгәаԥхарала иҳацхраарц иааз рхыԥхьаӡараҿ иҟан Валери Хубулови Алан Џьиоеви. Аибашьра зегь гәымшәарыла рхы аадырԥшуан. Валери Хубулов ианашьан Леон иорден. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи ҳамҭас иаҭан дара рыхьӡ зху амедалқәа. Арҭ аҳамҭақәа ранаршьахьан Аахыҵ Уаԥстәыла атәылахьчара аминистрра идҵала. Дара арахь иааргеит хатәгәаԥхарала, Нхыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни еибашьуаз рхеидкыла ахантәаҩы, агәымшәаразы амедал занашьо Игор Кокоев. Хубулов Валерий Николаевич был одним из первых, который в 92-м году, 16 августа, выдвинулись на помощь братскому абхазскому народу. Алан Джиоев, это второй командир, в 93-м году совместно с кем пришли и поменялись, как говорится. Война плохо. Совсем недавно был памятный день Дня Победы наших великих дедов, отцов, дяд. Победили фашизм, принесли нам мир. Но нашему поколению пришлось опять-таки с этим фашизмом, которые хотели уничтожить народ Южной Осетии, Южную Осетию, и также абхазский народ и Абхазию. Вторую победу принесли тоже мы на наши земли. И в преддверии тоже хочу поздравить каждый абхазский очаг, чтоб там было тепло, каждому абхазской семье и ихним детям мирного неба. Амузеи азы краҵанакуеит ас еиԥш иҟоу аҳамҭа аҵәахразы иахьарҭаз. Еиҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп рҭоурых, уи пату ақәҵаны иҳазнеилоит, лҳәеит амузеи аиҳабы Мзиа Беиа. Хубулов Валери Николаи-иԥа, Уаԥстәылатәи атәылахьчара раԥхьатәи аминистр иҟаз иоуп. Џьиоев Алан Сократ-иԥа, уи иара ихаҭыԥуаҩыс иҟаз ауаҩытәыҩса иоуп. Урҭ рҩыџьагьы араҟа Аԥсны аибашьра иалахәын. Хатә гәаԥхарала иааз раԥхьатәи агәыԥқәа дара ракәын еиҿызкааз. Иахьа арҭ аҷанқәа ҳара иҳадаҳкылеит, ишыжәбо еиԥш, иацуп Уаԥстәылатәи атәылахьчара аминистр идҵа, насгьы дара аҷкәынцәа рфотосахьақәагьы адҵаны иаҳзааргеит. Ҳара даара аҭакԥхықәра ду ҳадуп ари аҷан аиқәырхаразы, ахьчаразы, наҟ-наҟ ҳара иҳаҵагылоу аҿар рымадаразын ари ҳҭоурых ихәҭакуп. Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахьӡала Алан Џьиоев иан аҳаҭыртә шәҟәи, иара убас атәылахьчара аминистр идҵаҟаҵарала Алан Џьиоев аибашьра дшалахәыз зыршаҳаҭуа амедали иан илзышьҭын. Арҭ аибашьцәа рҩыџьагьы рҳамҭақәеи рфотосахьақәеи амузеи аҿы иҷыдоу аҭыԥ рзалхны аҭааҩцәа ирбаратәы еиԥш иқәыргылоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. 80 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Нестор Лакоба иҭоурых мемориалтә музеи адиректор Людмила Малиа. Арҵаҩратә ус аҿы ллагала рацәан, акыр шықәса инеиԥынкылан Нестор Лакоба иҭоурых мемориалтә музеи адиректорс дыҟан. Лџьабаа азы иланашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны аӡбаҩцәа рквалификациатә коллегиа адырра ҟанаҵоит Гагратәи араионтә ӡбарҭаҿы аусура зҭаху шаарыԥхьо ҭыԥк ҭацәны ишыҟоу. Акандидат Аԥсны датәылауаҩызароуп, иреиҳаӡоу азиндырратә ҵара далгахьазароуп. 30 шықәса ихыҵхьазароуп. Азиндырратә занааҭала 5 шықәса иреиҵамкәа аус иухьазароуп. Арзаҳалқәа рыдыркылоит абри аҭыӡҭыԥ ала. Ақалақь Аҟәа, Лакоба имҩаду 2, лаҵарамза 17 инаркны 31-нӡа. Амуниципалтә наплакы Аҟәатәи афымца ихшарҭа адырра ҟанаҵоит лаҵарамза 17 ашьыжь асааҭ 8 инаркны 20-нӡа, Гочуа ихьӡ зху амҩаду аҟны афымца лашара шдырцәо, имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 7, 12, ҽынла 17, 22 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.